Чӑваш Енре «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци туллин пурнӑҫланса пырать. Республика ертӳҫи Олег Николаев тӑватӑ ҫулти Роман Кожевников кӑмӑлне тултарчӗ. Ҫапах та кунпа ҫеҫ вӑл ҫырлахмарӗ. Тата тепӗр икӗ ачашӑн Олег Алексеевич Хӗл Мучи вырӑнне пулса тӑчӗ. Даниил Яковлев, который мечтает полетать на самолете и побывать в кабине пилота. Ансат мар пулин те ачан ӗмӗтне пурнӑҫлӑпӑр. Вӑл шанать, кӗтет, эппин шанчӑка тӳрре кӑларӑпӑр, терӗ Олег Николаев. Ярослав Котляров та Ҫӗнӗ ҫула парнепе кӗтсе илет. Унӑн ӗмӗтне те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурнӑҫлать. Республика ертӳҫин тӗслӗхне шута илсе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем те акцие хутшӑнчӗҫ. Исполняем желание Романа Еремеева. Он мечтает о микроскопе, но здесь все понятно. И желание Егору Евгения Курасова мечтает о двигателе, о двигателе Стирлинга. Ӑҫта тупмаллине хальлӗхе пӗлместӗп, ҫапах та пурнӑҫлӑпӑр, терӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Хальлӗхе «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акцире 20 ытла ача парнеллӗ пулчӗҫ темелле. Пирӗн компани хӗрача валли юмахсен кӗнекине илме тивӗҫ эпир. Республикӑри мӗнпур тӑлӑх ачасене эпир пылак парнесем, унсӑр пуҫне тӗрлӗ теттесем парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак пӗчӗк парне те, кӗнекесен пуххи пирӗншӗн питӗ ырӑ та кӑмӑллӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Ачасен телейӗ пире телей парнелет. Иртнӗ ҫул «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци вӑхӑтӗнче 80 ытла ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах пуласса шанаҫҫӗ ӑна пуҫаракансем. Карина Иванова, она мечтает о планшете, ей 7 лет. Конечно, исполним. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.